Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou koi mingh wuov Singx Nzung Sou 23 zaang. Singx Nzung Sou 23 zaang oc. Singx Nzung Sou 23 zaang yiem mbuo Mienh nyei Ging-Sou nor yiem wuov 794 wuov pin. 794 wuov pin, Singx Nzung Sou 23 zaang. Ih hnoi hoz dauh yie gorngv taux Tin-Hungh nyei juoqc setv. Tin-Hungh nyei juoqc setv yiem Singx Nzung Sou 23 zaang oc. Gorngv taux naaic mbuo mangc taux aav dangh daaih doqc Ging-Sou mv baac yie gorngv deix taux jiez gorn nyei waac. Hoz dauh yie gorngv taux gorngv Tin-Hungh nyei juoqc setv. Sorng mbuo buatc nor mbuo doqc liuz daaih yie daaih gorngv deix jiez gorn waac hnangv nor. Singx Nzung Sou 23 zaang da'yietv yiemc ninh hnangv nor gorngv, mbuo baaux deix nzung naaiv yietc zungv oc, yietc zungv gorngv taux Tin-Hungh hnangv nor goux mbuo. Singx Nzung Sou 23 zaang ninh hnangv nor gorngv, Ziouv goux yie hnangv goux ba'gi yungh nyei mienh goux ninh nyei ba'gi yungh nor, yie ziouc maiv caa haaix nyungc. Ninh bun yie bueix njiec miev nyiemz nyei dorngx, dorh yie yiem wuov sienc nyei ndoqv-hlen. Ninh bun yie hnyouv fingv jiez daaih weic ninh ganh nyei mbuox. Ninh yienx yie yangh zoux horpc nyei jauv. Maiv gunv yie yangh zuqc daic nyei dongh linh hmuangx nyei horngz mingh, yie maiv gamh nziex zuqc haaix nyungc hoic, weic zuqc meih caux yie yiem. Meih longc biaav-mbiaac caux ndiangx-ngau goux jienv yie. Meih yiem yie nyei win-wangv nyei nza'hmien. Meih mbenc nyanc hopv bun yie. Meih longc youh hietv yie nyei m'nqorngv. Yie nyei zaanv buangv mienz nzengc. Yie hiuv dingc Ziouv yietc seix korv-lienh yaac zoux longx bun yie. Yie yaac duqv yiem Ziouv nyei biauv taux maanc gouv maanc doic. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux, tov Tin-Hungh nyei Singx Lingh njaaux mbuo ih ndorm taux ninh nyei waac. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh Ziouv nyei en. Ziouv, meih gengh goux jienv ninh mbuo. Meih beu jienv ninh mbuo, meih dorh yie mbuo, meih liuc leiz ziangx yie mbuo, meih liouh jienv yie mbuo, meih siou jienv yie mbuo. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, laengz zingh Ziouv nyei waac. Tov Ziouv Singx Lingh ih ndorm dorh meih nyei waac daaih orn taux yie mbuo dauh dauh mienh nyei hnyouv, bun yie mbuo zieqv duqv gorngv nduqc dauh Ziouv hnangv dongh yie mbuo kaux duqv wuonv wuov dauh. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en, meih gengh longx haic, bun yie mbuo zieqv duqv yie mbuo gengh hnangv ba'gi yungh nor, mv baac Ziouv gengh longx haic nyei ba'gi yungh Ziouv goux jienv yie mbuo. Tov Ziouv Singx Lingh zoux yie mbuo fin-saeng njaaux yie mbuo, dorh yie nyei nzuih gorngv Ziouv nyei waac haih mengh baeqc, bun mv pien yaac mv pienx Ziouv nyei waac. Laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex, mv daan hnangv, bun yie mbuo haih hoqc liuz haih dorh Ziouv nyei waac mingh longc yiem mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, yie hiuv duqv gorngv maaih ziex nzunc yie mbuo buangh zuqc nyei sic, nzunc baav yie mbuo hnyouv namx, nzunc baav yie mbuo haaix jangx mv maaih dorngx kaux. Mv baac Ziouv aac, meih zanc-zanc norm-norm ziangh hoc yie mbuo bieqc bieqc zuqc cuotv, meih gengh goux jienv yie mbuo, bun yie mbuo haih zieqv duqv naaic ih ndorm. Laengz zingh Ziouv nyei en, yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Yie gorngv taux hoc dauh oc, Tin-Hungh nyei juoqc setv. Tin-Hungh nyei juoqc setv nor gorngv taux bun mbuo mangc taux ih ndorm oc, bun mbuo haih mangc muonc deix. Tin-Hungh oc, naaiv mbuo doqc taux naaiv Singx Nzung Sou 23 zaang ninh gorngv Tin-Hungh ninh mv daan liuc leiz mbuo, ninh mv daan ninh goux mbuo, mv daan cau fiem taux mbuo, ninh nyei naamh nyouz. Singx Nzung Sou yaac maaih ziex nyungc mbuo mienh waac gorngv heuc juoqc setv fai gorngv ziex nyungc trait. Gorngv taux Tin-Hungh nyei, gorngv taux mengh, gorngv taux Tin-Hungh ninh hnangv nor goux mbuo weic zuqc mbuo benx ninh naamh nyouz. Yietc nyungc Tin-Hungh nyei juoqc setv fai ninh nyei fiem-fingx, fai yietc nyungc ninh nyei mbuox oc, orn taux mbuo nyei, zoux ninh naamh nyouz nyei yietc nyungc dongh mbuo buangh zuqc nyei sic fai dongh mbuo qiemx zuqc nyei sic. Yietc nyungc mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh nyei mbuox fai ninh nyei fiem-fingx fai ninh nyei juoqc setv biux mengh gorngv ninh hnangv nor goux mbuo. Mv zaang Ging-Sou oc, mv daan mv diuh nzung naaiv, mv daan gorngv mbuox mbuo mengh baeqc gorngv oc, dongh mbuo buangh zuqc nyei mv gunv haaix nyungc sic ndongc haaix siem yiem mbuo nyei maengc oc, Tin-Hungh zungv liuc leiz ziangx goux jienv mbuo, cau fim taux mbuo dongh mbuo buangh zuqc nyei sic. Wuov zuqc hnoi ih ndorm mbuo mangc muonc deix, mbuo mangc gaax Tin-Hungh hnangv nor goux mbuo. Mbuo mangc muonc gorngv Tin-Hungh mv daan gorngv hnangv nor goux mbuo, hnangv nor liuc leiz tengx mbuo yiem mv zaang Ging-Sou. Naaiv naaic yie oix bun mbuo hnangv yie gorngv nor, se gorngv mbuo mangc jienv nqa'haav nqaang wuov deix zeiv mingh nor, mbuo haih zuonc duqv zaqc nyei. Yie oix bun deix mbuo hoqc taux deix Tin-Hungh nyei mbuox. Mbuo baaux nzung mbuo gorngv Ye^ho^waa, Ye^ho^waa oc. Da'yietv nyungc bun mbuo mangc taux da'yietv wuov yiemc Ging-Sou oc, ninh gorngv, Ziouv goux yie hnangv goux ba'gi yungh nyei mienh goux ninh nyei ba'gi yungh nor. Hipv^lu waac gorngv Jehovah Rohi. Ziouv zoux goux ba'gi yungh nyei Ziouv naaic, naaic Hipv^lu waac hnangv nor. Se gorngv mbuo mangc taux zinh ndaangc loz-hnoi ninh mbuo fiev Ging-Sou nyei waac hnangv nor, ninh gorngv Jehovah Rohi, Ziouv goux yie hnangv dongh ba'gi yungh mienh goux ba'gi yungh nor. Gorngv taux naaiv, naaiv mbuo zuqc bieqc hnyouv oc. Hnangv Hipv^lu waac gorngv Yehowa joux waac fai mbuo Mienh waac gorngv Yehowa, Jehowa, se gorngv zoux yie ba'gi yungh nyei Ziouv. Wuov zuqc hnangv nor, eix leiz gorngv Yesu zoux ba'gi yungh nyei Ziouv nor, mbuo naaic hnangv nor, mbuo benx ba'gi yungh. Ro'i naaic gorngv goux hnangv goux ba'gi yungh mienh goux ba'gi yungh nor. Mv yiem Ging-Sou naaic hnangv nor, Tin Deic Douh yaac hnangv nor, Tin Deic Douh 48 zaang 15 yiemc gorngv taux naaiv hnangv nor. Ging-Sou dorh mbuo mingh beiv taux ba'gi yungh oc. Ndaangc mbuo zuqc bieqc hnyouv taux mbuo nyei ba'gi yungh nyei Ziouv, mbuo zuqc bieqc hnyouv taux ba'gi yungh. Weic haaix nyungc Ging-Sou dorh mbuo mingh beiv taux ba'gi yungh? Ba'gi yungh naaic se beiv hngongx jiex wuov nyungc saeng-kuv. Ba'gi yungh naaic hngongx jiex nyungc saeng-kuv weic ba'gi yungh ninh ganh mv haih tengx ninh ganh, ninh mv haih goux ninh ganh, ninh mv haih dorh ninh ganh oc. Ba'gi yungh naaic hnangv nor. Maiv hnangv oc, mbuo ba'gi yungh naaic mv hnangv dieh nyungc saeng-kuv. Yie zorqv nyungc zeiv bun mbuo mangc maah. Ba'gi yungh naaic ninh ganh yaac mv haih tengx ninh ganh weic zuqc haaix nyungc? Mv hnangv dieh nyungc saeng-kuv, hnangv ndie-nzeic, dorh ndie-nzeic daaih zoux nyungc zeiv oc. Hnangv ndie-nzeic nor, ndie-nzeic naaic ninh ganh maaih, ninh ganh haih goux ninh ganh, fai ninh ganh haih dorh ninh ganh oc. Weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc ndie-nzeic naaic maaih haih baqv nyei nzamx fai forng oc yiem ninh sin. Mbuo buatc hnangv ndie-nzeic naaic yietv mienh daaih haeqv zuqc yietv nyungc haeqv daaih nor, ninh nyei deix nzamx fai ninh nyei deix forng zaqc jiex daaih oc, haih tengx ninh ganh. Ba'gi yungh naaic ninh mv haih hnangv nor. Ba'gi yungh ninh ziangh daaih oc, naaic ninh mv hiuv duqv gamh nziex. Ninh yaac mv hiuv duqv gamh nziex, ninh yaac mv hiuv duqv haaix diuh jauv, haaix nyungc haih hoic ninh, ninh yaac mv hiuv duqv. Ninh daaih goiv saau jienv nyanc jienv ga'naaiv mingh, wuov dauh mingh ndaangc wuov dauh hnangv nor mingh, ba'gi yungh wuov deix daaih gan jienv mingh. Mv daaih gorngv ninh mv hiuv duqv jauv hnangv, ninh yaac mv hiuv duqv taux yietc nyungc hnangv nor haih goux ninh ganh, ninh mv haih samx mangc oc. Weic naaiv Tin-Hungh se dorh mbuo beiv ba'gi yungh oc. Ba'gi yungh se hungh hec gorx, zuqc ngaatc, zuqc hoic, zuqc dieh nyungc saeng-kuv ga'nyiec ziex nyungc daaih hoic ninh, hieh juv fai ninh ziex nyungc daaih hoic, weic zuqc ninh mv haih goux ninh ganh, ninh mv haih samx taux, mv haih mangc taux. Weic naaiv Tin-Hungh dorh daaih beiv taux mbuo oc. Ninh ganh mv haih njoux ninh ganh, ninh ganh mv haih tengx ninh ganh, mv maaih haaix nyungc haih tengx ninh. Ndie-nzeic maaih nzamx maaih forng, dieh nyungc saeng-kuv hnangv skangv oc, maaih ga'naaiv buonv cuotv zueiz, haih haeqv ga'naaiv biaux. Ba'gi yungh mv maaih yietc nyungc. Ba'gi yungh oc, oix zuqc nyungc-nyungc bangc nzengc goux ba'gi yungh nyei Ziouv. Goux ba'gi yungh nyei mienh oc, ninh bangc nzengc nyungc-nyungc weic zuqc haaix nyungc oc? Bangc wuov dauh dorh, bangc goux ba'gi yungh nyei mienh dorh, bangc goux ba'gi yungh nyei mienh goux, bangc goux ba'gi yungh nyei mienh tengx. Weic naaiv Singx Nzung Sou ninh gorngv oc, Ziouv goux yie hnangv ba'gi yungh mienh goux ba'gi yungh nor. Maaih eix leiz gorngv mbuo oc, mv haih tengx mbuo ganh, mbuo mv haih njoux mbuo ganh, mbuo mv haih maaih haaix nyungc. Mv baac Tin-Hungh naaic ndongc naaiv, mbuo nyungc-nyungc mbuo zuqc bangc nzengc ninh, mbuo zuqc bangc ninh dorh, bangc ninh goux, bangc ninh tengx, bangc ninh mangc, bangc ninh njoux mbuo. Weic naaiv ninh gorngv goux ba'gi yungh nyei mienh hnangv haaix nor zuqc dorh ba'gi yungh. Ninh gorngv zuqc dorh ba'gi yungh mingh bueix njiec yiem miev nyiemz nyei dorngx. Ninh gorngv dorh mingh wuom sienc nyei dorngx. Dorh ba'gi yungh mingh wuom sienc nyei dorngx, miev nongx nyei dorngx, goux jienv bun ba'gi yungh maiv haih buangh zuqc haaix nyungc hoic nyei sic. Tin-Hungh hnangv nor goux mbuo oc. Mbuo ganh mv hiuv duqv hnangv nor zoux haaix nyungc, mv baac Tin-Hungh dorh mbuo mingh miev nyiemz nyei dorngx, dorh wuom sienc nyei dorngx. Wuom sienc mv haeqv zuqc mbuo. Miev nyiemz nyei dorngx haih yungz mbuo nyei maengc. Mbuo nyei Tin-Hungh naaic ndongc naaiv goux mbuo oc. Goux mbuo hnangv goux ba'gi yungh nyei mienh goux ba'gi yungh nor. Mbuo hiuv duqv yungh naaic hnangv haaix nor, ba'gi yungh hnangv nor, mbuo hiuv duqv goux ba'gi yungh hnangv haaix nor. Ba'gi yungh mienh, da'yietv wuov jiem hnangv nor, Tin-Hungh, Yehowa, zoux ro'i, zoux goux ba'gi yungh longx nyei ba'gi yungh mienh. Maaih eix leiz gorngv ninh hnamv taux nyungc-nyungc taux ba'gi yungh nyei nza'hmien buonc. Borqv jienv naaic mingh oc, ninh mv daan ninh gorngv, Ziouv goux yie hnangv ba'gi yungh nyei mienh goux ninh nyei ba'gi yungh nor hnangv. Ninh gorngv, mv baac weic Ziouv goux yie oc, yie ziouc maiv caa haaix nyungc. Mbuo mangc mbuo Ging-Sou naaiv da'yietv yiemc wuov, weic zuqc Ziouv zoux Jehovah ro'i. Weic naaiv yie ziouc maiv caa haaix nyungc, weic zuqc Tin-Hungh zoux Jehovah Jireh, Ziouv tengx liuc leiz wuov dauh. Weic zuqc Ziouv tengx liuc leiz yie nyei maengc, yie ziouc maiv caa haaix nyungc. Naaiv naaic yietc yiemc Ging-Sou ninh gorngv taux yietc nyungc Tin-Hungh nyei juoqc setv fai Tin-Hungh nyei fiem-fingx fai Tin-Hungh nyei trait fai characteristic. Weic zuqc Tin-Hungh dongh goux yie wuov dauh, nyungc-nyungc yie bangc kaux ninh, nyungc-nyungc ninh tengx nzengc yie, yie ziouc mv caa haaix nyungc. Naaiv bun taux Tin-Hungh nyei mbuox heuc Jehovah Jireh, Tin-Hungh tengx liuc leiz. Weic Tin-Hungh tengx mbuo liuc leiz, mbuo ziouc maiv caa haaix nyungc. Ziouv lingc leiz dongh mbuo nyei maengc pou-tong qiemx zuqc nyei, mbuo nyanc nyei, mbuo zuqv nyei, mbuo hopv nyei, Ziouv tengx pou-tong hnangv nor. Mv caa haaix nyungc oc, mv caa dongh mbuo qiemx zuqc nyei. Mv zeiz gorngv mv caa dongh mbuo oix nyei, mbuo jangx jienv naaic oc. Ih gitv lungh ndiev camv nyei oc, mbuo gorngv mbuo mv caa dongh mbuo nyanc nyei, mv caa mbuo hopv nyei, mv caa mbuo zuqv nyei. Mv maaih dauh caa naaic. Caa nyei, mv baac dongh mbuo oix nyei. Mbuo oix nyei oc, dongh mbuo naaiv hnangv nor. Mbuo mangc taux mv yiemc Ging-Sou dongh mv joux waac, Jehovah Jireh, Ziouv tengx liuc leiz naaic, jiez gorn yiem Tin Deic Douh. Tin Deic Douh 22 zaang 13 yiemc taux 14 yiemc. Tin-Hungh tengx Apc^laa^ham liuc leiz ziangx. Tin-Hungh tengx Apc^laa^ham liuc leiz ziangx bun ba'gi yungh gouv jorng kuangx zuqc wuov lomh mbiorqc. Ninh ziouc mingh zorqv mv dauh daaih, mv dauh zorqv mv dauh saeng-kuv daaih, buov ziec nyei ga'naaiv div ninh nyei dorn. Mbuo jangx taux aac, Tin-Hungh mangc gaax ninh bungx hnyouv Tin-Hungh nzengc fai? Tin-Hungh oix mangc gaax Apc^laa^ham bungx hnyouv nzengc nyungc-nyungc Tin-Hungh fai oc? Tin-Hungh seix mangc gaax hnangv nor. Liuz Tin-Hungh gorngv heuc dorh ninh dorn mingh buov, dorh mingh dorn mingh ziec bun Tin-Hungh. Mingh nyei ziangh hoc ninh dorn gorngv, Ov, die, mbuo mingh, mv baac saeng-kuv ziec, saeng-kuv yiem haaix? Ninh die gorngv, Apc^laa^ham mbuox ninh dorn gorngv, Ov, Tin-Hungh laengz liuc leiz, Tin-Hungh ganh liuc leiz, mv zuqc nzauh. Mingh taux wuov ninh gorngv ninh oix nzopv ninh dorn aqv, ziec. Ei jienv Tin-Hungh gorngv. Mv baac Tin-Hungh buatc ninh gorngv, Ov, meih gengh sienx Tin-Hungh, meih gengh nyungc-nyungc meih bungx hnyouv nzengc Tin-Hungh. Tin-Hungh gorngv heuc dingh jienv mv zuqc zoux aqv. Yie hiuv duqv meih, meih gengh bungx hnyouv Tin-Hungh, meih gengh sienx Tin-Hungh, nyungc-nyungc mv maaih dorngx, mv maaih nyungc dangv yiem meih maengc, meih gengh bungx nzengc hnyouv Tin-Hungh. Weic naaiv Tin-Hungh liuc leiz. Tin-Hungh liuc leiz bun dauh saeng-kuv yiem wuov lomh mbiorqc, bun ninh zorqv dauh saeng-kuv daaih buov ziec ziec Tin-Hungh. Apc^laa^ham ziouc gorngv, Weic Tin-Hungh ganh liuc leiz. Weic Tin-Hungh ganh liuc leiz, Jehovah Jireh, Tin-Hungh liuc leiz bun yie. Mv daan gorngv Tin-Hungh liuc leiz tengx Apc^laa^ham oc. Yesu njaaux ninh sai-gorx mbuo gorngv Tin-Hungh liuc leiz yiem mbuo nyei maengc. Yesu njaaux gorngv ninh nyei sai-gorx, ninh njaaux ninh sai-gorx mbuo hnangv nor daux gaux. Ninh gorngv, tov daux gaux, ninh gorngv yiem Matv^tai Sou 6 zaang 11 yiemc, ninh gorngv, Meih mbuo daux gaux, mbuo zuqc daux gaux hnangv nor gorngv, Bun yie mbuo hnoi-hnoi qiemx zuqc nyei nyanc hopv, tov bun gaux ih hnoi nyanc. Tov bun gaux ih hnoi nyanc oc. Njaaux mbuo gorngv Tin-Hungh tengx mbuo liuc leiz, Jehovah Jireh. Hnangv yiem Ging-Sou nor, weic zuqc Yesu tengx mbuo liuc leiz nyei mienh, yie ziouc mv caa haaix nyungc. Mv caa haaix nyungc taux ih hnoi. Yietc hnoi maaih gaux yietc hnoi nyei nyanc. Tov Tin-Hungh bun yie mbuo hnangv nor. Nyanc hopv oc, yiem naaiv Ging-Sou ninh gorngv taux nyanc hopv naaic se mbuo nyanc nyei hnaangx, hopv nyei wuom, zuqv nyei lui-houx duqv dorngx yiem. Hnangv Baulo gorngv nor, maaih ga'naaiv gaux nyanc, maaih lui-houx zuqv, maaih dorngx yiem, mbuo zuqc buangv hnyouv oc. Naaiv ninh gorngv taux hnangv nor nyei, Ziouv tengx mbuo liuc leiz wuov dauh. Yesu Giduc oc, fai Yesu Giduc tengx mbuo liuc leiz, Tin-Hungh tengx mbuo liuc leiz ziangx wuov dauh. Mbuo buatc nyei haah, Tin-Hungh hnangv nor liuc leiz ziangx, tengx mbuo liuc leiz ziangx, Yesu dongh liuc leiz ziangx wuov dauh. Tin-Hungh oc, bun ninh nyei ndoqc Dorn njiec daaih daic yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo. Ninh div mbuo, daic div mbuo. Tin-Hungh mv daan liuc leiz ziangx tengx mbuo oc, bun mbuo haih ndutv mbuo nyei zuiz, haih mietc mbuo nyei zuiz. Tin-Hungh hnangv nor zoux oc. Ninh liuc leiz ziangx, bun mbuo maaih jauv haih mingh taux tin-dorngh, bun mbuo maaih jauv haih caux ninh jiu tong. Tin-Hungh ganh oc, zoux tengx liuc leiz ziangx wuov dauh. Weic naaiv oc, bun mbuo mangc taux ninh gorngv, Ziouv zoux goux yie nyei ba'gi yungh, Jehovah Rohi. Weic zuqc ninh zoux yie, goux yie, nyungc-nyungc goux yie, yie ziouc maiv caa haaix nyungc, Jehovah Jireh. Bun mbuo mangc taux ninh nyei mbuox, ninh nyei setv, ninh gorngv juoqc setv fai mbuo mienh waac gorngv fai ninh nyei fiem-fingx. Yiem wuov da'nyeic yiemc ninh gorngv oc, ninh bun yie bueix njiec miev nyiemz nyei dorngx. Ninh bun yie bueix njiec miev nyiemz nyei dorngx. Mv daan hnangv, ninh gorngv, ninh dorh yie yiem wuom sienc nyei ndoqv hlen. Wuom sienc nyei ndoqv hlen oc, bun mbuo hiuv duqv taux gorngv oc, Jehovah Shalom. Tin-Hungh fai Ziouv zoux mbuo nyei baengh orn. Mbuo gorngv taux wuom sienc, mbuo hiuv duqv oc, ba'gi yungh naaic gamh nziex haaix nyungc haeqv zuqc ninh. Mv baac Tin-Hungh oix dorh ninh yiem wuov sienc nyei wuom-hlen, sienc nyei ndoqv hlen. Tin-Hungh orn fai Tin-Hungh liuc leiz mbuo. Sortv Tin-Hungh orn, Tin-Hungh liuc leiz mbuo, dongh mbuo buangh zuqc nyei namx hnyouv fai kuonx hnyouv nyei sic nyei ziangh hoc, naaiv naaic Tin-Hungh oix orn mbuo hnyouv. Tin-Hungh zoux orn hnyouv nyei mienh. Mv daan hnangv nor, ninh gorngv dorh mbuo yiem wuov wuom sienc nyei ndoqv hlen, orn mbuo dongh mbuo buangh zuqc nyei sic. Tin-Hungh dongh bun mbuo maaih baengh orn wuov dauh. Mbuo nyei maengc naaic mbuo yiem Meiv Guoqv deic-bung, yiem hnangv norm deic-bung fih hnangv nyei oc. Zanc-zanc buangh jienv maaih ziex nyungc sic hoic mbuo, maaih kuonx hnyouv nyei jauv, maaih kuonx, maaih buangh zuqc naanc zingh nyei jauv, maaih ziex nyungc hoic nyei sic. Mv baac Tin-Hungh oc, maaih ziex nzunc mbuo haih namx hnyouv. Mv baac Tin-Hungh oc, dongh mv deix ziangh hoc naaiv ninh liuc leiz ziangx, dongh mbuo buangh zuqc nyei, dongh mbuo maaih namx hnyouv ziangh hoc, ninh liuc leiz ziangx dorh mbuo mingh yiem wuom sienc nyei ndoqv-hlen, dorh mbuo, mbuo nyei maengc mv gunv ga'nyiec buangh zuqc hnangv haaix nor baac oc, bun mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz haih maaih njien-youh nyei. Mbuo yiem sic nyauv nyei mbu'ndongx fai oc, janx nyei waac gorngv yiem sic nyauv nyei mbu'ndongx, ninh bun yie bueix njiec. Da'nyeic yiemc ninh gorngv, ninh bun yie bueix njiec miev nyiemz nyei dorngx. Mbuo nyei maengc se gorngv mbuo maaih kouv nyei jauv, hoic nyei sic, kuonx nyei jauv, mbuo hnangv naaiv haih hingh, mbuo hnangv naaiv haih zorc oc. Mbuo zuqc hitv njiec yiem Ziouv. Zuqc hitv njiec yiem Ziouv se benx jaiv nyei ndie fai jaiv nyei jauv oc. Ging-Sou ninh gorngv, ninh buangh zuqc nyei sic oc, Ziouv bun yie bueix njiec miev nyiemz nyei dorngx. Ziex nzunc naaic mbuo maaih sic yiem mbuo nyei maengc, mbuo mv oix hitv yiem Ziouv, mbuo aengx corc lorz jauv daaih gorngv mbuo hnamv jienv mbuo zorc caux aengx sic jaa hoic mbuo. Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv mbuo maaih sic nyauv yiem nyei mbu'ndongx, mbuo yiem sic nyei mbu'ndongx, nyauv nyei jauv yiem mbuo nyei maengc oc, yiem jienv mbu'ndongx, mbuo gengh oix zuqc hitv njiec Tin-Hungh nyei nza'hmien. Naaiv naaic bun mbuo mangc taux Gi^mbe^on oc. Gi^mbe^on zoux nyungc zeiv yiem Domh Jien Sou 6 zaang 22 taux 24 ninh hnangv nor gorngv. Mbuo jangx deix haac, Gi^mbe^on oc, ninh hoqc taux gorngv dongh ninh buangh zuqc nyei sic, ninh buangh zuqc nyei gamh nziex nyei ziangh hoc, kungx Ziouv ganh nduqc dauh hnangv bun ninh haih maaih baengh orn yiem hnyouv. Mbuo jangx duqv oc, Tin-Hungh heuc Gi^mbe^on mingh mborqv mv fingx mienh, camv gorx ninh mbuo mienh. Ninh mbuo mienh camv gorx, ninh mbuo zoqc gorx. Ninh mbuo maaih ziex baeqv cin mienh, ninh mbuo mienh zoqc gorx, ninh gamh nziex gorx. Mv baac Tin-Hungh njiec daaih mbuox ninh oc, wuov zanc mbuo mangc gaax Tin-Hungh hnangv nor orn ninh hnyouv. Tin-Hungh njiec daaih bun caux ninh gorngv waac, Domh Jien Sou 6 zaang 22 taux 24. Gi^mbe^on zieqv duqv za'gengh benx Ziouv nyei fin-mienh. Ninh ziouc gorngv, O Ziouv aac, Hungh aac, o kouv loh! Ninh duqv buatc Tin-Hungh oc. Liuz ninh gorngv, Yie hmien doix hmien duqv buatc liuz Ziouv nyei fin-mienh aqv. Mv baac Ziouv gorngv mbuox ninh, Baengh orn nyei oc. Maiv dungx gamh nziex. Meih maiv zuqc daic. Gi^mbe^on ziouc yiem wuov weic Ziouv ceix norm ziec-dorngh, yaac yiem wuov norm dorngx cuotv mbuox heuc Ziouv se baengh orn. Jehovah Shalom. Ziouv se baengh orn wuov dauh. Weic zuqc oc, ninh, Ziouv mbuox ninh zoux nyei gong mv baac ninh maiv doic. Ninh gamh nziex haic, ninh seix Ziouv. Ziouv gorngv, Bun naaiv hnangv nor bun nyungc zoux zorng-zengx, bun naaiv yie mangc, bun naaiv wuov yie mangc oc. Zoux gorngv ninh gengh zieqv duqv Tin-Hungh. Ninh gorngv, Yie duqv buatc Ziouv hmien doix Ziouv daic aqv, yie zuqc daic aqv. Ziouv gorngv, Mv zuqc gamh nziex. Ziouv korv-lienh ninh. Ninh hiuv duqv gorngv oc, ninh zieqv duqv gorngv oc, mbuo maaih gamh nziex nyei sic, mbuo maaih nzauh nyei sic, maaih kuonx hnyouv sic, maaih hoic nyei sic, maaih ziex nyungc yiem mbuo nyei maengc naaic oc. Yietc nyungc naaic mbuo haih naaic, mbuo oix zuqc mingh hitv, oix zuqc hitv njiec yiem dongh baengh orn wuov dauh Ziouv. Naaiv baengh orn nyei Ziouv oc, yiem Ziouv, mbuo Ging-Sou gorngv yiem Ziouv nyei baengh orn mbuo haih hitv njiec. Yiem Ziouv nyei baengh orn mbuo haih yiem sienc nyei wuom ga'hlen. Saeng-kuv oc, ba'gi yungh naaic ninh gamh nziex nyei. Wuom seix deix ninh mbuo zungv gamh nziex oc. Ndoqv seix deix njiec ninh mbuo zungv gamh nziex. Mv baac Tin-Hungh mv zeiz dorh mbuo yiem wuov ndoqv seix nyei lomh-lomh nyei njiec nyei ndoqv. Mv baac Tin-Hungh dorh mbuo yiem wuov wuom sienc nyei dingh dingc nyei dorngx bun mbuo yiem naaic. Weic zuqc Tin-Hungh goux mbuo hnangv goux ba'gi yungh mienh. Weic naaiv mbuo mv caa haaix nyungc. Mv daan hnangv dongh mbuo buangh zuqc nyei sic yiem mbuo nyei maengc oc, Tin-Hungh ninh bun mbuo maaih baengh orn. Borqv jienv mingh mbuo mangc oc, borqv jienv mingh mbuo mangc, mv daan gorngv Tin-Hungh bun mbuo maaih baengh orn hnangv, ninh bun mbuo maaih baengh orn dongh mbuo buangh zuqc nyei ni hnangv nor. Dongh yie buangh zuqc hnangv nor oc. Da'faam yiemc ninh gorngv, ninh bun yie nyei hnyouv fingv jiez daaih. Ninh bun yie nyei hnyouv fingv jiez daaih weic ninh ganh nyei mbuox ninh yienx yie yangh horpc nyei jauv. Da'faam yiemc ninh hnangv naaiv gorngv taux ninh gorngv, ninh bun yie nyei hnyouv fingv jiez daaih. Ninh hnangv nor bun meih hnyouv fingv jiez daaih oc. Janx nyei waac ninh gorngv taux Jehovah Rapha. Maaih eix leiz gorngv Ziouv zorc yie. Dongh yie buangh zuqc nyei sic maaih ziex nyungc hoic yie oc. Mv baac Ziouv ninh zorc yie, ninh bun yie nyei hnyouv fingv jiez daaih. Maaih eix leiz gorngv nyei maengc buangh zuqc ziex nzunc mbuo buatc lorqc hnangv mienh mv longx, mbuo lorqc haaix cie wiuh wiuv mingh. Maaih deix mienh ninh mbuo mv gaengh daic, ninh mbuo mv gaengh daic mv baac ninh mbuo qiex aav lamh zutc haic aqv. Ninh mbuo qiex aav lamh zutc haic, janx fongv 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 ninh mbuo la'kuotv fai biomv bieqc ninh mbuo nzuih fai oc, aengx bun ninh mbuo aengx fingv jiez daaih fai ninh mbuo zong ninh mbuo naetv ninh mbuo la'kuotv fai oc, bun ninh mbuo aengx fingv jiez daaih ninh hnangv nor. Ziex nzunc mbuo nyei maengc naaic mbuo buangh zuqc nyei sic, mv gunv gorngv Ziouv bun mbuo maaih baengh orn, mv baac gengh haiz kouv gorx diev mv duqv aqv. Mv baac weic zuqc Tin-Hungh zorc yie wuov dauh, Tin-Hungh zoux Jehovah Rapha. Ninh zorc yie, bun yie hnyouv aengx fingv jiez daaih, bun yie nyei, weic zuqc Ziouv hnangv nor, ninh hnangv nor goux, goux mbuo hnangv goux yungh nyei mienh goux nor. Ninh zorc mbuo hnangv ba'gi yungh nyei Ziouv zorc ba'gi yungh mienh nor, bun mbuo haih wangc siangx daaih. Hnangv yie gorngv nor, hnangv ba'gi yungh nor, mbuo zungv mv hiuv duqv mbuo ganh qiemx zuqc yietc nyungc. Hnangv ba'gi yungh nor, mbuo mv hiuv duqv mbuo ganh mun, mbuo ganh hnangv nor mun, mbuo zuqc hnangv nor. Mv baac ba'gi yungh Ziouv hiuv duqv, Tin-Hungh ninh hiuv duqv, ninh hiuv duqv mbuo qiemx zuqc haaix nyungc, ninh zorc mbuo. Hnangv yie gorngv ba'gi yungh, mbuo mv hiuv duqv mbuo qiemx zuqc haaix nyungc, mv baac Ziouv ganh hiuv duqv, ninh haih zorc mbuo, bun mbuo haih wangc siangx daaih. Ih hnoi oc, Jehovah Rapha corc zorc mbuo nyei sin, zorc mbuo nyei hnyouv, zorc mbuo nyei lingh wuonh. Zorc mbuo nyei sin, zorc mbuo nyei hnyouv, zorc mbuo nyei lingh wuonh, bun mbuo benx wangc siangx nyei Giduc mienh. Weic naaiv ninh gorngv oc, ninh bun yie nyei hnyouv fingv jiez daaih. Ninh bun yie nyei hnyouv fingv jiez daaih, zorc yie aengx longx nzuonx hnangv loz nor nyei fingv naaic hnangv nor. Mbuo kouv gorx taux ga'ndiev, mbuo maaih daaih zungv maengc lamh zuqc aqv, Tin-Hungh aengx bun yie aengx maaih maengc ziangh daaih. Tin-Hungh corc hnangv nor zorc jienv mbuo nyei sin, zorc jienv mbuo nyei hnyouv, zorc jienv mbuo lingh wuonh hnoi-hnoi, nzunc baav mbuo zungv hiuv duqv, mv baac ninh zorc jienv mbuo. Tin-Hungh nyei waac bun mbuo oc, Tin-Hungh nyei waac hnangv ndie nor bun mbuo, dongh mbuo buangh zuqc nyei ziangh hoc, se gorngv mbuo zoux ei jienv Tin-Hungh nyei waac, naaiv benx hnangv ndie nor, zorc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh, bun mbuo wangc siangx daaih. Weic zuqc yiem 1 Yo^han Sou 1 zaang 9 yiemc ninh gorngv oc, se gorngv mbuo mv ei Tin-Hungh nyei waac oc, mbuo daaih hnangv ba'gi yungh nor. Se gorngv mbuo mv ei Tin-Hungh nyei waac, mbuo hnangv ba'gi yungh nor, cuotv ga'hlen oc, zuqc ziex nyungc hoic mbuo, zuqc zuiz ziex nyungc hoic mbuo. Mv baac se gorngv mbuo muangx jienv Tin-Hungh nyei waac oc, naaic ninh zorc jienv mbuo. Ninh gorngv eix leiz naaic hnangv nor, hnangv 1 Yo^han Sou 1 zaang 9 yiemc, se gorngv mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz, Tin-Hungh se ziepc zuoqv nyei, baengh fim nyei, ziouc guangc mbuo nyei zuiz caux mbuo zoux nyei nyungc-nyungc waaic sic, fioux mbuo cing-nzengc daaih. Ninh gorngv, se gorngv Tin-Hungh naaic hnangv nor bun mbuo fingv jiez daaih, Ziouv zorc mbuo, Ziouv goux mbuo hnangv nor. Ninh gorngv eix leiz naaic hnangv nor, weic zuqc Ziouv zoux goux yungh, ba'gi yungh, longx nyei ba'gi yungh Ziouv. Weic zuqc Ziouv hnangv nor zoux, yie gengh mv caa nyungc. Ninh bun yie bueix sienc nyei dorngx, bun yie maaih orn-lorqc dongh yie buangh zuqc nyei sic. Mv baac yie buangh zuqc nyei sic dongh yie haiz kouv jiex taux ga'ndiev, ninh bun yie fingv jiez daaih weic zuqc ninh zorc yie. Mv baac yie zuqc zoux ei jienv ninh nyei waac, yie zuqc nyiemc dongh yie zoux nyei sic. Naaiv naaic ninh hnangv nor zorc. Mv daan hnangv, mbuo mangc borqv jienv ga'ndiev ninh gorngv da'faam, ninh hnangv nor zoux cingx, Tin-Hungh zoux haaix nyungc hnangv nor zoux weic meih cingx? Weic meih nongx haic ninh korv-lienh meih fai? Weic zuqc meih tov ninh fai? Weic zuqc ninh buatc hnangv, buatc meih maaih haaix nyungc meih zic duqv meih bietv duqv fai? Mv zeiz oc. Ging-Sou ninh gorngv, ninh bun yie nyei hnyouv fingv jiez daaih, da'faam yiemc gorngv, weic ninh ganh nyei mbuox. Weic ninh ganh nyei mbuox, ninh yienx yie yangh horpc nyei jauv. Jehovah Tsidkenu. Ziouv se mbuo horpc wuov dauh. Ziouv zoux horpc wuov dauh. Ziouv zoux horpc wuov dauh. Ninh yienx yie yangh horpc nyei jauv weic ninh ganh nyei mbuox. Mbuo Ging-Sou ninh gorngv Jehovah Tsidkenu, janx nyei waac, liuc leiz tengx mbuo, bun mbuo haih sortv guangc mbuo nyei zuiz wuov dauh. Ninh zuiz dorh mbuo mingh dorngc jauv, mv baac Tin-Hungh haih dorh mbuo yangh horpc jauv wuov dauh Tin-Hungh. Zuiz dorh yangh dorngc jauv, Tin-Hungh dorh yangh horpc wuov diuh jauv. Weic naaiv Tin-Hungh se zoux mbuo horpc wuov dauh. Mbuo Ziouv duqv Tin-Hungh ninh zuqc dingc zuiz aqv. Mv baac weic Tin-Hungh nyei cing-nzengc nyei maengc, weic zuqc Tin-Hungh korv-lienh haic mbuo, ninh bun mbuo haih yangh duqv horpc jauv. Weic ninh gorngv, Ging-Sou ninh gorngv mbuo duqv njoux mv zeiz weic zuqc mbuo zoux haaix nyungc, mbuo duqv njoux weic Tin-Hungh nyei en hnangv. Mbuo duqv caux Zaangc Diex haih jiu tong weic zuqc Yesu zoux nyei gong. Sienx Yesu nyei mienh oc, duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv weic Giduc, Yesu Giduc nyei kuv sic. Mv zeiz gorngv weic mbuo zoux kuv sic. Mbuo weic mbuo sienx Yesu zoux nyei kuv sic hnangv, mbuo duqv caux Zaangc Diex horpc hnyouv. Weic naaiv Lomaa Sou 3 zaang 28 ninh gorngv, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh bun mienh caux ninh horpc hnyouv se weic mbuo sienx kaux Yesu. Weic mbuo sienx kaux Yesu, mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, mv zeiz gorngv mbuo weic zoux haaix nyungc kuv sic. Weic ninh ganh nyei mbuox, Ging-Sou gorngv, weic Yesu ganh, weic Tin-Hungh ganh nyei en hnangv. Weic ninh ganh nyei mbuox, ninh bun mbuo caux ninh duqv horpc hnyouv. Weic ninh nyei en mbuo duqv njoux, duqv sienx kaux ninh, duqv maaih ziangh maengc. Weic Tin-Hungh nyei en hnangv naaiv naaic bun mbuo mangc taux naaic, Tin-Hungh naaic hnangv nor ndongc naaiv nor. Da'feix yiemc mbuo borqv jienv mingh mbuo mangc oc. Da'feix yiemc ninh gorngv taux, maiv gunv yie yangh zuqc daic nyei dongh linh, hmuangx nyei horngz mingh, yie maiv gamh nziex zuqc haaix nyungc hoic, weic zuqc meih caux yie yiem. Meih longc biaav-mbiaac caux ndiangx-ngau goux jienv yie. Janx nyei waac gorngv oc, Jehovah Nissi, Ziouv zoux yie nyei daamv, zoux yie nyei geh. Ziouv zoux yie nyei daamv, zoux yie nyei geh naaic, naaiv Tin-Hungh nyei mbuox hnangv nor. Maiv gunv yie yangh zuqc daic nyei dongh linh fai hmuangx nyei dorngx, yie maiv gamh nziex zuqc haaix nyungc hoic. Yie maiv gamh nziex zuqc haaix nyungc hoic weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc mbuo maaih daamv fai mbuo haih hingh jiex, mbuo gamh nziex nyei weic zuqc Ziouv zoux mbuo nyei daamv, zoux Jehovah Nissi. Tin-Hungh zoux mbuo nyei daamv oc. Naaiv mv joux waac naaiv, Tin-Hungh zoux mbuo daamv fai zoux mbuo geh naaiv, ninh mbuo mborqv jaax nyei waac. Haaix dauh baeng ninh mbuo mborqv jaax, yietc guanh yietc guanh nyei mborqv jaax. Haaix dauh baeng oc, ninh mbuo mborqv jaax, mborqv mborqv dangh jaax oc, baeng weic zuqc ninh mbuo zuqc win-wangv mborqv ninh mbuo, ninh mbuo nzaanx mingh, mv caux jienv yietc guanh yietc guanh baeng oc. Wuov zuqc hnoi ninh mbuo nzaanx mingh oc, ninh mbuo haiz namx hnyouv, ov, naaic yie ganh dauh zengc yie ganh dauh hnangv fai oc. Mv baac ninh mbuo mangc faaux gu'nguaaic, mangc faaux gu'nguaaic buatc ninh mbuo nyei geh, buatc maaih dauh mienh nanv jienv geh, buatc ninh mbuo geh corc yiem jienv wuov mingh jienv mingh nyei. Buatc ninh mbuo maaih jienv geh nor, ninh mbuo ziouc liemh zeih duqv daamv, ov, yie mbuo nyei mienh mv suei nzengc. Yie ziouc aengx jiez gorn aengx maaih daamv maaih qaqv aengx jiez gorn mborqv jaax, mborqv jienv mingh buatc geh yiem haaix norm dorngx, yie hungx jienv mingh, hungx jienv wuov geh mingh nor, naaic yie mbuo nyei mienh yiem norm dorngx geh aqv. Ninh mbuo ziouc mv namx hnyouv weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo mv suei weic zuqc ninh mbuo geh corc souv jienv nyei. Ninh mbuo hungx jienv wuov mingh. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh zoux mbuo nyei daamv, zoux mbuo nyei geh. Mv gunv gorngv mbuo mingh hmuangx nyei dorngx oc, mv gunv maaih ziex nyungc gamh nziex jauv zuqc hoic mbuo, mbuo maiv gamh nziex weic zuqc Tin-Hungh zoux mbuo nyei daamv, zoux mbuo nyei geh, bun mbuo haih mangc duqv Tin-Hungh, mbuo mv zuqc gamh nziex, mbuo mv suei. Naaiv yiem wuov Cuotv I^yipv Sou mbuo buatc nyei oc. Mbuo buatc Mose dorh jienv ninh mbuo fingx mienh mingh mborqv, caux jienv Yo^su^waa mingh mborqv ninh mbuo win-wangv, mborqv Aa^maa^lekv Mienh. Da'faanh Mose sung jiex buoz nor, I^saa^laa^en Mienh hingh jienv, ninh mbuo bung ziouc hingh, ninh mbuo win-wangv ziouc suei njiec, Aa^maa^lekv Mienh ziouc jiez gorn suei jienv mingh, I^saa^laa^en Mienh hingh jienv mingh. Naaiv yiem Cuotv I^yipv Sou 17 zaang 11 mingh taux 15 wuov oc. Wuov zuqc hnoi Mose sung gau buoz, sung gau buoz sung jienv mingh nor, ninh mbuo mborqv jienv mingh, ninh mbuo win-wangv mborqv jienv mingh, ninh mbuo win-wangv suei jienv mingh, ninh mbuo hingh jienv mingh. Mv baac sung gau buoz, buoz gengh laiv gormx fungc aqv. Liuz mangc daaih aqv, daaih sung, haaix zanc ninh sung jienv buoz lauh nor, ninh mbuo hingh jienv mingh, mv baac ninh laiv laiv jienv mingh, ninh bungx jienv njiec nor, ninh mbuo suei jienv mingh, weic zuqc baeqc fingx mv buatc. Wuov zuqc hnoi nor, Aalon caux Huaa daaih ziouc tengx ninh bouh jienv ninh buoz. Bouh jienv ninh buoz liuz, wuov zuqc hnoi Yo^su^waa mbuo maaih ziex dauh baeng, ninh mbuo buatc, o, Mose sung jienv buoz oc, ninh mbuo ziouc mborqv jienv mingh, ninh mbuo ziouc hingh jienv mingh. Weic naaiv Mose ziouc yiem wuov norm dorngx oc, ninh mbuo mborqv hingh, Mose yiem norm dorngx gorngv taux ninh gorngv, Ziouv se zoux yie nyei geh, fai Ziouv zoux yie nyei daamv, yiem norm dorngx Hipv^lu waac gorngv oc, Yehowa Nitsi, mbuo mienh waac gorngv oc. Sorng mbuo mangc naaic ninh gorngv jienv naaic oc, Yehowa Nitsi, Ziouv zoux yie nyei daamv, zoux yie nyei geh. Se gorngv weic zuqc Tin-Hungh, ninh gorngv, mbuo maiv gamh nziex weic zuqc Tin-Hungh zoux mbuo daamv, zoux mbuo geh. Mbuo gamh nziex weic zuqc mbuo buangh zuqc dongh mbuo mienh nzengc gamh nziex naaic. Janx nyei waac gorngv ninh mbuo gamh nziex naaic, ninh mbuo buangh zuqc dongh ninh mbuo mv gaengh taux nyei ziangh hoc, ninh mbuo mv hiuv duqv nyei ziangh hoc yiem wuov ndaangc hingv oc, yiem wuov ndaangc nyei jauv fai ninh mbuo liemh zeih ninh mbuo buangh zuqc haaix ziex nyungc hoic jienv ninh mbuo, ninh mbuo maengc haiz ninh mbuo gamh nziex. Ninh nor hnangv mbuo buatc nyei fu'jueiv faix nyei ziangh hoc naaic, ninh mbuo gamh nziex naaic, hmuangx nyei lungh muonz zanc hmuangx nyei heuc ninh mbuo mingh ninh mbuo dorngx bueix aqv, ninh mbuo haih gamh nziex haic. Hnangv mbuo domh mienh fai oc, mbuo hnangv mbuo gorngv, o, ih hitv hmuangx nyei oc, heuc mbuo mingh haaix norm dorngx, haaix norm dorngx yangh jauv mingh haaix norm mbuo ganh mingh aqv. Ninh gorngv, o, hmuangx haic, yie haiz maiv doic mingh aqv. Oix mienh mbienx, oix mienh wuov dauh mbienx fai yie ganh maiv doic. Mv baac yie sienx gorngv, se gorngv sienx Tin-Hungh mienh mbuo zieqv duqv gorngv, se gorngv Ziouv zoux mbuo nyei daamv, zoux mbuo nyei geh, mv gunv gorngv mbuo buangh zuqc haaix nyungc, buangh zuqc haaix nyungc ndongc haaix hoic nyei jauv, mbuo zuqc yangh nyei jauv naaic ndongc haaix hoic mbuo, mbuo mingh yangh naaic yiem mbuo nyei maengc nyei. Ninh gorngv eix leiz naaic, yie yangh nyei jauv naaic mv zeiz gorngv gengh yangh jauv nyei, mv baac mbuo nyei maengc mbuo buangh zuqc haaix nyungc ndongc haaix hoic baac, mbuo mv gamh nziex weic zuqc Tin-Hungh zoux mbuo nyei daamv, Tin-Hungh zoux mbuo geh. Maaih eix leiz gorngv mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc baac Tin-Hungh bun mbuo hingh jiex. Weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh mienh mbuo duqv hingh jiex mi'aqv. Weic naaiv mbuo mv horpc zuqc gamh nziex. Nor mbuo haih bungx laangc nyei gan jienv ninh mingh, mbuo haih bungx laangc nyei gan jienv wuov diuh geh oc. Mbuo buatc geh yiem haaix ndau oc, mbuo mborqv hnangv mborqv jaax mienh buatc geh haaix ndau mbuo mborqv hungx jienv wuov bung mingh. Se gorngv Yesu oc zoux mbuo geh, zoux mbuo daamv, Yesu mingh haaix ndau mbuo hungx jienv mingh wuov. Naaiv naaic bun mbuo mangc taux naaiv oc, borqv jienv mingh ninh gorngv taux, weic zuqc haaix nyungc oc, ninh gorngv taux, weic zuqc haaix nyungc hnangv nor, da'feix yiemc borqv jienv ninh gorngv, weic zuqc meih caux yie yiem. Ninh zoux nyei daamv oc, yie mv gamh nziex. Ninh zoux nyei geh yie mv gamh nziex weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc Ziouv caux yie yiem, Jehovah Shammah. Ziouv caux yie yiem. Weic zuqc meih caux yie yiem, biux mengh gorngv Tin-Hungh zanc-zanc caux mbuo yiem. Gengh longx jiex nyei yietc nyungc fuqv Tin-Hungh bun mbuo cuotv liuz njoux en oc, yietc nyungc fuqv longx jiex nyei fuqv Tin-Hungh bun mbuo naaic, Tin-Hungh ninh zanc-zanc caux mbuo yiem. Mbuo zuqc hiuv duqv naaic nyei. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc hiuv duqv gorngv Tin-Hungh zanc-zanc caux mbuo yiem. Hnangv maengx mbuo hoqc nor, Tin-Hungh mv daan gorngv ninh liuc leiz ziangx mbuo, ninh goux mbuo, ninh beu mbuo, ninh dorh mbuo, ninh yietc liuz caux mbuo yiem. Mv yiemc Ging-Sou ninh gorngv taux Jehovah Shammah, Tin-Hungh zanc-zanc caux mbuo yiem. Zoux mbuo mv zuqc gorngv oc, nzauh taux haaix norm ziangh hoc, weic zuqc Tin-Hungh caux mbuo zanc-zanc yiem oc. Tin-Hungh hnangv nor laengz bun Mose, mbuo jangx taux Tin-Hungh gorngv heuc Mose, Mose aah, meih dorh naaiv deix mienh cuotv, meih mingh wuov I^yipv Deic-Bung oc, dorh naaiv deix mienh cuotv, dorh naaiv deix mienh cuotv naaic hnangv nor. Mv baac Mose gamh nziex oc. Mose gorngv, O, yie ganh naaic hnangv nor siauv. Tin-Hungh laengz jienv ngaengc waac mbuox Mose. Yiem wuov Cuotv I^yipv Sou da'3 zaang 12 yiemc ninh gorngv, Tin-Hungh laengz ngaengc waac bun Mose, ninh gorngv, Mv duqv gamh nziex oc, weic zuqc yie caux meih yiem. Yie caux meih yiem, mv gunv meih mingh taux ndau, yie caux meih yiem. Lungh hnoi zanc gengh oc, maaih mouc dorh jienv ninh mbuo. Lungh muonz zanc gengh maaih douz caux jienv ninh mbuo. Tin-Hungh caux ninh mbuo yiem. Mbuo jangx duqv haic Yesu gorngv oc, Yesu daaih gorngv mbuox ninh caux mbuo yiem fih hnangv nyei. Yesu paaiv ninh nyei sai-gorx mbuo mingh oc, ndaangc ninh oix mingh tin-dorngh, ninh paaiv ninh sai-gorx mbuo mingh. Yiem Matv^tai Sou 28 zaang 20 yiemc, Yesu paaiv ninh sai-gorx mbuo mingh zunh kuv fienx. Ninh gorngv oc, Yie yietc liuz caux meih mbuo yiem taux baamh gen nyei setv mueiz. Ninh gorngv mbuo mingh zunh kuv fienx oc, mbuo mienh sienx kaux Tin-Hungh, njaaux ninh mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac, dengv ninh mbuo, tengx ninh mbuo jiex wuom nyei leiz, jangx jienv oc, yietc liuz caux meih mbuo yiem. Yiem E^se^ken Sou 48 zaang 35 yiemc oc, Tin-Hungh gorngv oc, naaiv gorngv taux tin-dorngh aqv. Naaiv gorngv taux E^se^ken gorngv taux nqa'haav hingv yiem tin-dorngh. Ninh gorngv, Yiem naaiv mingh, ninh gorngv, Yiem naaiv mingh, naaiv norm zingh nyei mbuox heuc Ziouv Yiem Naaiv. Ziouv yiem naaiv, Ziouv caux mbuo yiem. Ziouv yiem wuov fai Ziouv yiem naaiv, mbuo mienh waac oc, Ziouv caux mbuo yiem, Jehovah Shammah. Yiem wuov tin-dorngh Ziouv caux mbuo yiem. Ih zanc norm ziangh hoc Ziouv caux mbuo yiem, weic Ziouv yiem naaiv tengx dorh mbuo goux ninh nyei ba'gi yungh nyei mienh. Mbuo oc, sienx Tin-Hungh mienh, mbuo ba'gi yungh, Ziouv dorh jienv mbuo yiem naaiv goux jienv mbuo. Weic naaiv mbuo hnangv norm dorngx oc, borqv jienv mingh da'hmz yiemc ninh gorngv taux oc, weic Ziouv hnangv nor goux ninh gorngv, Yie yiem, meih yiem yie nyei win-wangv nyei nza'hmien. Meih mbenc nyanc hopv bun yie. Meih longc youh hietv yie nyei m'nqorngv. Yie nyei zaanv buangv mienz nzengc. Da'yietv ninh gorngv taux oc, ninh gorngv taux yiem da'hmz ninh gorngv taux, Meih longc youh hietv yie nyei m'nqorngv. Meih longc youh hietv yie nyei m'nqorngv fai meih ginv oc. Ninh gorngv taux Ziouv ginv meih cuotv daaih. Longc youh, ninh gorngv yiem Ging-Sou naaic, youh naaic maaih eix leiz jouv nyei, Yehowa Madadishkem. Ninh gorngv taux Ziouv, meih gorngv taux, ninh gorngv youh nyei jauv naaic hnangv nor yiem Ging-Sou naaic. Youh naaic yiem Ging-Sou naaic, mv nyungc youh naaic, youh naaic longc daaih lengc jeiv nyei gong yiem Ging-Sou naaic. Yiem Ging-Sou naaic youh naaic se longc lengc jeiv nyei an ga'naaiv, an ga'naaiv, longc lengc jeiv nyei an mienh, longc lengc jeiv nyei an dorngx, an ga'naaiv, an mienh, an dorngx weic ginv zorqv lengc jeiv nyei weic bun Tin-Hungh longc. Naaiv Janx nyei waac gorngv ginv cuotv nyei, naaiv lengc jeiv nyei ginv cuotv daaih, ginv cuotv daaih bun mienh longc oc. Mbuo buatc nyei oc, Tin-Hungh oix ginv Ndaawitv Hungh zoux hungh oc, liuz longc youh orn ninh. Tin-Hungh ginv mbuo weic bun mbuo haih yiem ninh nyei nza'hmien buoqc zaangc ninh. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, Tin-Hungh zoux hnyouv lengc jeiv ginv mbuo. Tin-Hungh lengc jeiv ginv mbuo, longc youh an mbuo nyei oc. Ninh gorngv taux lengc jeiv, ninh gorngv taux gorngv naaiv hnangv nor, ninh gorngv yiem Cuotv I^yipv Sou 31 zaang 13 yiemc gorngv, dongh ninh ginv mbuo oc, weic bun mbuo benx ninh baeqc fingx haih buoqc zaangc ninh. Ninh dorh I^yipv nyei mienh cuotv I^yipv Deic-Bung oc, dorh I^saa^laa^en Mienh cuotv I^yipv Deic-Bung weic oix bun I^saa^laa^en Mienh haih buoqc zaangc ninh. Tin-Hungh ginv mbuo, lengc jeiv nyei ginv mbuo oc, weic bun mbuo haih buoqc zaangc ninh. Goux ba'gi yungh nyei mienh longc youh nzaaux ba'gi yungh oc. Youh naaiv longc zoux ziex nyungc. Zorngv mbuo mangc taux goux ba'gi yungh caux ba'gi yungh nor, ninh mbuo goux naaic ninh mbuo longc youh nzaaux oc. Zorngv nie guoqv zuqc fai ga'naaiv mun fai ga'naaiv ngaatc ga'naaiv huv fai oc, ninh nyei sin huv, ba'gi yungh huv fai nor, ninh mbuo longc youh nzaaux liuz, mv daan gorngv longc youh nzaaux liuz hnangv, longc youh an mun nyei ga'naaiv, longc youh benx ndie zorc ga'naaiv mun. Singx Lingh oc, ih gitv lungh ndiev Singx Lingh hnangv youh nor zorc mbuo. Tin-Hungh bun Singx Lingh caux mbuo yiem oc, zorc mbuo, fioux mbuo, nzaatv mbuo, dongh mbuo buangh zuqc hoic nyei sic yiem mbuo nyei maengc, dongh mbuo maaih mun maaih tatv maaih jauv yiem mbuo maengc oc, Singx Lingh hnangv nor zoux. Yiem naaiv bun mbuo mangc. Mv daan hnangv, mbuo mangc taux naaic ninh gorngv taux yiem ninh win-wangv nza'hmien oc, mbenc nyanc hopv, longc youh hietv ninh nyei m'nqorngv oc, bun ninh zanv mienz njiec hnangv. Mbuo nyei Ziouv naaic hnangv nor zoux, ginv mbuo cuotv daaih lengc jeiv nyei. Mbuo mangc borqv jienv mingh oc. Taux ga'ndiev da'hmz ninh da'luoqc ninh gorngv, Yie hiuv duqv dingc Ziouv yietc seix korv-lienh yie, yaac zoux longx bun yie. Yie yaac duqv yiem Ziouv nyei biauv taux maanc gouv maanc doic. Ih ndorm mbuo duqv buatc mv deix ziex nyungc, mv daaih gorngv ih zanc hnangv, baac yietc liuz. Se gorngv hnangv nor mbuo hnangv nor dorh daaih longx oc. Ih ndorm mbuo doqc muonc nyei gorngv taux Tin-Hungh zoux ziex nyungc. Mbuo gorngv taux Tin-Hungh se zoux mbuo goux yungh nyei Ziouv. Mbuo gorngv taux Tin-Hungh oc, ninh liuc leiz ziangx nyungc-nyungc. Mbuo gorngv taux Tin-Hungh zoux mbuo maaih baengh orn. Mbuo hiuv duqv taux Tin-Hungh ninh zorc mbuo bun mbuo fingv jiez daaih. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh ninh zoux horpc nyei wuov diuh jauv mbuo yangh. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh zoux mbuo nyei daamv, zoux mbuo nyei geh. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh zanc-zanc yiem naaiv caux mbuo yiem. Mbuo hiuv duqv deix zungv oc. Wuov zuqc hnoi Tin-Hungh lengc jeiv ginv mbuo daaih ni oc, bun mbuo haih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo mangc hnangv goux ba'gi yungh nyei mienh longc nzengc hnyouv liuc leiz goux ba'gi yungh. Goux ba'gi yungh nyei mienh naaic, baamh mienh zungv longc nzengc hnyouv goux ba'gi yungh oc. Yesu Giduc gorngv ninh, Yesu gorngv, ninh gorngv, naaiv Yesu ganh gorngv nyei waac yiem Yo^han Sou da'10 zaang 11 ninh gorngv, Yie se oc, goux ba'gi yungh longx nyei Ziouv. Goux ba'gi yungh longx wuov dauh nyunc weic ba'gi yungh siev ninh ganh nyei maengc. Yesu oc, zoux mbuo goux ba'gi yungh longx wuov dauh Ziouv. Goux longx longx ndongc haaix longx, Yesu goux ndongc haaix longx ninh ba'gi yungh Ziouv, ninh zungv laengz div daic, ninh laengz daic yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo. Weic Yesu Giduc se zoux goux ba'gi yungh longx nyei Ziouv. Ninh hiuv duqv ba'gi yungh mienh qiemx zuqc haaix nyungc, hiuv duqv sienx Yesu nyei mienh qiemx zuqc haaix nyungc. Ba'gi yungh oc, se gorngv ba'gi yungh muangx Ging-Sou ninh gorngv, ba'gi yungh, Yesu gorngv se gorngv ninh zoux ba'gi yungh nyei Ziouv, ba'gi yungh oix zuqc muangx ba'gi Ziouv. Ninh gorngv ba'gi yungh yaac muangx ninh nyei qiex, ei jienv ninh nyei ba'gi yungh nyei Ziouv oc. Mv daan hnangv ninh gorngv ziouc dorh, ninh gorngv, mv daan gorngv ninh dorh cuotv laatc bieqc laatc hnangv, ninh daaih ei jienv. Ninh gorngv bungx ninh ganh nyei ba'gi yungh cuotv nzengc daaih. Ninh mingh ndaangc, ba'gi yungh gan jienv ninh mingh. Yo^han Sou da'10 zaang da'3 yiemc taux da'4 yiemc. Ninh gorngv, se gorngv Yesu zoux mbuo longx nyei ba'gi yungh Ziouv, Yesu mingh ndaangc, mbuo zuqc gan jienv mingh. Hnangv Yo^han Sou nor, da'yietv Yo^han Sou ninh gorngv Yesu hnangv haaix nor yangh, mbuo sienx Tin-Hungh mienh zuqc hnangv nor yangh. Goux ba'gi yungh nyei mienh hnangv haaix nor goux ninh nyei ba'gi yungh, Yesu hnangv wuov nor goux ninh nyei naamh nyouz. Ninh yaac bun sienx ninh nyei mienh oc, sienx ninh maaih. Mv daan hnangv gorngv sienx ninh hnangv, mv baac bun mbuo oc, yiem naaiv seix zaangc oc, ninh mv daan gorngv bun mbuo maaih ziangh maengc yiem naaiv baamh gen hnangv, bun mbuo maaih yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh mienh. Maaih yietc joux oc, gorngv taux goux ba'gi yungh nyei Ziouv. Hnangv nor ni, Yesu ih zanc ninh hnangv nor zoux goux ba'gi yungh Ziouv. Mbuo mienh oc, zunh doz mienh mbuo loc gorngv fin-saeng nor, mv baac Janx nyei waac zunh doz mienh naaic ninh heuc pastor. Pastor wuov joux waac naaic, Janx nyei waac, ninh mbuo waac maaih leiz gorngv shepherd, goux yungh nyei mienh. Goux yungh nyei mienh oc, zunh doz mienh naaic. Janx nyei waac pastor naaic heuc zunh doz mienh, mbuo mienh waac zunh doz mienh naaic maaih eix leiz gorngv goux ba'gi yungh nyei mienh. Mv baac mbuo hiuv duqv Yesu zoux goux longx wuov dauh ba'gi yungh mienh oc. Hnangv nor naaic meih zoux zunh doz mienh, meih hnangv nor goux ba'gi yungh mienh. Yesu paaiv mienh tengx ninh goux ninh nyei ba'gi yungh. Weic zuqc Yo^han Sou 21 zaang 15 yiemc mingh taux 17 yiemc, Yesu mbuox Bide, ninh gorngv, Yesu naaic gaax Bide, Meih hnamv yie fai? Meih hnamv yie fai? Meih hnamv yie fai? Ninh gorngv mbuox Bide, Se gorngv meih hnamv yie nor, meih oix zuqc goux yie nyei ba'gi yungh. Weic naaiv oc, yiem Gong-Zoh Sou 20 zaang 32 yiemc, Ging-Sou yaac hnangv nor gorngv, yiem Da'yietv Bide Sou da'5 zaang da'1 yiemc mingh taux da'5 yiemc, njaaux taux zunh doz mienh oc, gorngv taux meih nyei gong hnangv goux ba'gi yungh nor. Ninh gorngv Da'yietv Bide Sou da'5 zaang da'1 mingh taux da'5 yie doqc bun mbuo muangx. Yie kuinx meih mbuo goux longx Tin-Hungh bun meih mbuo goux wuov guanh mienh hnangv goux ba'gi yungh nyei mienh goux ninh mbuo nyei ba'gi yungh nor. Oix zuqc buangv hnyouv goux hnangv Tin-Hungh oix meih mbuo zoux wuov nor, maiv zeiz hnangv zuqc aapv jienv zoux, yaac maiv dungx zoux weic duqv nyaanh. Oix zuqc buangv hnyouv zoux, yaac maiv dungx gunv ba'laqc hniev Tin-Hungh bun meih mbuo goux wuov deix. Oix zuqc zoux longx nyei nyungc zeiv bun ninh mbuo zuotc. Taux Giduc dongh goux ba'gi yungh nyei domh Ziouv daaih wuov zanc, meih mbuo ziouc duqv maiv haih zitc nyei njang-laangc nyei ningv. Mv yiem Ging-Sou naaiv jienv nyei oc. Naaiv Bide ninh gorngv taux, ninh gorngv sienx Tin-Hungh mienh naaic maaih nyungc lengc jeiv zunh doz mienh oc, maaih nyungc ningv Tin-Hungh liuc leiz ziangx bun ninh mbuo. Ninh nyei gong se gorngv goux tengx div Tin-Hungh oc. Naaiv zorqv mbuo mangc taux ninh gorngv zoux zunh doz mienh naaic ninh nyei gong naaic hnangv div, fai gorngv borng oc, Tin-Hungh nyei gong. Ninh gorngv Tin-Hungh se zoux ba'gi yungh nyei domh Ziouv, mv baac mbuo zoux ba'gi yungh, goux ba'gi yungh nyei mienh, zoux bou goux ninh mbuo. Jiez gorn mbuo mangc gaax goux ba'gi yungh nyei mienh hnangv nor goux oc, tengx dorh, tengx mangc, tengx ziex nyungc ziex nyungc nyei gong. Naaiv naaic maaih camv nyei oc, njaaux taux zunh doz mienh. Ih nor ih gitv lungh ndiev mbuo buatc nyei oc, zunh doz mienh mbuo oix zien nyei, mbuo horpc zuqc taaih zunh doz nyei mienh. Mv baac mbuo mv zuqc bou gorngv ninh mbuo hlang gorx, liuz mbuo zungv hiuv duqv ninh mbuo mbuox. Mbuo za'naaic heuc ninh mbuo zoux fin-saeng hnangv hiuv duqv ninh mbuo mbuox mienh. Mv zeiz. Ninh mbuo nyei gong oc, zoux tengx Yesu, tengx Yesu zoux bou nyei mienh, goux ba'gi yungh, buangv hnyouv buangv eix nyei zoux. Mv zeiz gorngv aqv, mv zeiz gorngv weic zuqc hnangv nor duqv nyaanh. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux naaiv oc, Tin-Hungh hnangv nor zoux bun mbuo. Tin-Hungh mv yiem norm dorngx ziangh hoc, mv baac ninh bun ninh goux mienh. Weic naaiv jienv nyei bun mbuo sienx Tin-Hungh mienh, yie laengz zingh yietc nyungc yie gorngv oc, yiem mbuo jiu-baang, mbuo dauh dauh ndorm ndorm mbuo daaih naaiv naaic mbuo ginv daaih. Mv maaih haaix dauh a'jang mbuo haiz zunh doz, mbuo haiz mienh baaux nzung mbuo gorngv oc, mbuo ndorm ndorm mbuo daaih naaic mbuo ginv daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo zoux nyei sic hnangv benx domh mienh nyei sic oc, weic mbuo ginv buoqc zaangc Tin-Hungh, ginv daaih. Maaih ziex nyungc mbuo haih ginv zoux, maaih ziex norm dorngx mbuo haih ginv mingh. Mv baac weic zuqc mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo zieqv duqv Tin-Hungh hnangv nor zoux nyei gong yiem mbuo nyei maengc, mbuo ginv buoqc zaangc Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh ceix fuqv oc, mbuo ziepc zuoqv nyei, weic zuqc mbuo haiz ninh nyei qiex nyei mienh, caux ninh zoux mbuo nyei Ziouv nyei mienh, mbuo zuqc haiz ninh qiex. Haiz ninh qiex mienh oix zuqc ei jienv ninh waac zoux. Naaiv jienv nyei bun mbuo, yie sienx gorngv yie mangc taux naaiv, yie mangc taux mv daaih gorngv Jehovah Rohi, Ziouv goux mbuo nyei, zoux goux mbuo nyei mienh, nyungc-nyungc ninh hiuv duqv nzengc. Mv daaih gorngv Jehovah Jireh, nyungc-nyungc mbuo qiemx zuqc nyei, Tin-Hungh liuc leiz ziangx. Yiem mbuo nyei maengc naaic mbuo mv zuqc nzauh taux. Mbuo oix nyei mbuo mv duqv oc, mv baac dongh mbuo qiemx zuqc nyei, Tin-Hungh zanc-zanc hiuv duqv nyei. Mbuo qiemx zuqc nyei yiem yietc norm deic-bung caux norm deic-bung mv fih hnangv, mv baac yiem naaiv oc mbuo qiemx zuqc nyei Tin-Hungh hiuv duqv nyei. Mv daaih naaiv mbuo buatc oc, Tin-Hungh bun mbuo maaih baengh orn. Mbuo deic-bung naaiv maaih ziex nyungc nyauv jauv, ziex nyungc ziex nyungc hoic nyei sic. Mbuo mangc yietc norm gorqv deic-bung mbuo buatc maaih wuom yiemx, mbuo mangc domh nziaaux zunc buatc ndau dongz, buatc mienh ziex nyungc buangh zuqc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo hnangv naaiv maiv buatc mv deix sic haiz kuonx hnyouv, mv baac weic zuqc mbuo maaih Tin-Hungh, mbuo maaih baengh orn. Mbuo nyei maengc mbuo buangh zuqc ziex nyungc kouv nyei sic oc. Tin-Hungh bun mbuo nyei maengc haih fingx jiez daaih. Ziex nzunc mbuo haiz jangx qiex haih zutc, mbuo haiz jangx mv haih mingh aqv, Tin-Hungh bun mbuo fingx jiez daaih. Ziex nzunc oc, mbuo hiuv duqv jauv, mbuo mingh dorngc jauv weic zuqc zuiz nyei jauv, Tin-Hungh bun mbuo haih daaux nqaang nzuonx daaih yangh duqv horpc jauv. Ziex nzunc mbuo haiz jangx mv maaih daamv, mv maaih qaqv, mbuo mangc daaih mbuo zungv hiuv duqv daaih mbuo ganh zengc mbuo ganh hnangv fai. Tin-Hungh zoux mbuo nyei geh, zoux mbuo nyei daamv bun mbuo haih mingh duqv. Mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc baac, Tin-Hungh zanc-zanc caux mbuo yiem, yiem jienv naaiv caux mbuo yiem. Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv caux jienv mbuo yiem. Weic naaiv oc, Tin-Hungh ginv mbuo daaih bun mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh, ginv mbuo daaih yiem naaiv seix zaangc bun mbuo buoqc zaangc yiem naaiv. Mv baac taux mbuo mbenc ziangx mbuo nyei maengc oc, ih zanc hoqc hnangv nor buoqc zaangc weic mbuo taux tin-dorngh yietc liuz hnangv nor buoqc zaangc. Mbuo jangx jienv naaic, mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc. Tin-Hungh gengh se goux mbuo nyei wuov dauh Ziouv. Caux Tin-Hungh goux mbuo, mbuo mv zuqc nzauh nyungc, mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Ziouv aac, mv diuh Singx Nzung Sou, dauh dauh mienh, laanh laanh mienh haiz jiex nyei. Mv baac nzunc baav yie mbuo mv mangc muonc. Sortv yie mbuo mangc muonc, yie mbuo buatc Ziouv nyei mbuox maaih juoqc setv fai maaih fiem-fingx yiem yiemc Ging-Sou. Ziouv hnangv nor goux yie mbuo, Ziouv hnangv nor dorh yie mbuo, Ziouv hnangv nor bun yie mbuo maaih daamv, bun yie mbuo maengc haih fingx jiez daaih, Ziouv hnangv nor bun yie mbuo maaih baengh orn. Daaih yietc zungv naaiv yie mbuo dauh dauh baamh mienh ninh mbuo zanc-zanc lorz, mv baac maaih mienh lorz dorngc dorngx, bun yie mbuo gengh haih lorz duqv zuqc dorngx yiem Ziouv Giduc, bueix njiec meih nza'hmien yiem sienc jiex nyei dorngx. Ndongc naaiv hnangv bun yie mbuo gengh haih maaih lamh kaux. Zaangc Diex, yie hiuv duqv gorngv ih ndorm maaih camv nyei, maaih ziex dauh ziex nzunc haiz maiv lamh dorngx kaux fai ni, maaih ziex dauh haiz maaih ziex nyungc ging-borqc fai ni, maaih ziex nyungc mv maaih baengh orn fai ni, maaih ziex nyungc qiemx nyei jauv fai ni. Ziouv, meih hiuv duqv nzengc. Meih ganh nduqc dauh hnangv haih tengx ninh mbuo dongh nyungc-nyungc dongh ninh mbuo buangh zuqc nyei. Zaangc Diex, bun ninh mbuo gauh haih jaa, gauh haih bangc kaux meih, weic zuqc ih ndorm ninh mbuo duqv haiz Ziouv nyei waac. Ninh mbuo gauh haih bungx laangc meih, gauh haih nitv fatv meih, weic zuqc ninh mbuo duqv haiz Ziouv nyei waac ih ndorm, orn ninh mbuo hnyouv, nunc ninh mbuo hnyouv, bun ninh mbuo haih fingx jiez daaih yiem Ziouv nza'hmien. Yie mbuo daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ninh jangx yiem zueiz jienv wuov yie hnamv taux